Үтүө күнүнэн убаастабыллаах экспертэр! Биһи үлэбит тематын аата «Оҕолорго аналлаах сахалыы лепбук. Проблемата: өбүгэбит олоҕун-дьаһаҕын үөрэтэр ньыма аҕыйааһына, актуальноһа, оҕо хараҕынан көрөн, илиитинэн тутан хабан билиини ылынарын таба туһаныы. Сонун өрүтэ: араас ньыма көрүҥүнэн оҕоҕо билиини биэрии. Сыала-соруга: оҕо өбүгэ үгэстэрин билиһиннэрии, Төрөөбүт тылын саппааһын байытыы. Лепбук диэн киһи бэйэтэ оҥорбут интерактивнай хармааннардаах паапкатын ааттыыллар. Лепбук оҕону үөрэтэргэ аналлаах. Лепбук биир темаҕа олоҕуран оҥоһуллар. Оҕо ыйыллыбыт сорудахтары оҥорон элбэххэ үөрэнэр. Лепбукпут тутула Былыр сахалар алааска олорон буолар алааһы уруһуйдаабыппыт. Онно хаамыы улахан айымньылара олоҥхо буолан олоҥхо дойдутун уруһуйдаабыппыт. Аллараа дойду, орто дойду, үөһээ дойду. Сахалар былыргыттан мындырдар, ол иһин манна таабырыннар, өс хоһооннор, хоһооннор, остуол оонньуулара уонна фольклорун көрүҥнэрэ эҥин бааллар. Сахалар былыр балаҕаҥҥа олороллор, ол иһин балаҕаны оҥорбуппут. Манна сандала остуол баар, ортотугар буолар сандала остуол. Өссө көмөлүөк баар, көмөлүөк манна турар. Өссө бааллар. Манна оттуур сир баар, онно оттуур туохтар тэриллэр бааллар. Манна уган иһэҕин. Хотуур бу. Атырдьах. Өссө дьэ бу манна олоҥхо иһигэр ааттара баар уруһуйдаммыт, онно ааттара баар Кыыс Ньургун туохха баар буолар. Манна Ньургун Боотур орто дойдуга эмиэ Бу Арсан Дуолай Аллараа дойдуга дьоно бу айыылар бааллар Үрүҥ Аар Тойон кини Үөһээ дойдуга барар уонна Айыыһыт Манна олох кыалларга куукуланы таҥыннарааһын баар. Манна уурааҕын уонна сахалыы таҥастарынан таҥыннараҕын. Эмиэ уолуган баран маннык таҥыннаран иһэҕин. Онно.